আজকের এই ভিডিওতে আমি সকলের উদ্দেশ্যে এবং কি সকলের ভালোর জন্য ভিডিওটি তৈরি করলাম। আশা করি ভিডিওটি দেখবেন এবং ভিডিওটি শেয়ার করে অন্যকে দেখার সুযোগ করে দিবেন। যারা এই রাস্তায় আছে, অর্থাৎ এই জায়গায় আছে, তারা যেন এখান থেকে সরে আসে, তাদের যেন জীবনকে ঘুরে দাঁড়ানোর সুযোগ পায়। ভিডিওটি শেয়ার করে দিবেন। মূলত এই ভিডিওটি হলো, আপনারা জানেন, কিছুদিন আগে চট্টগ্রামে এক আমাদের জাতি ভাই রশি দিয়ে আত্মহত্যা করেছে, ফাঁস দিয়ে আত্মহত্যা করেছিল। মূলত তার এই আত্মহত্যা করার পিছনে মূল একটা রহস্য ছিল, সেটা কিন্তু আমরা অনেকে আঁচ করতে পেরেছি, অনেকে পারে নাই, বিভিন্নভাবে সন্দেহ করেছিল। আসলে মূল বিষয়টা হলো, সেই ক্রেজি টাইম, অর্থাৎ সেই অনলাইন অ্যাপসের মাধ্যমে ক্যাসিনো জুয়া খেলতো, জুয়া ক্যাসিনো খেলতো, যার কারণে সেই যা চাকরি করে, যা ইনকাম করে, সব টাকা চলে যেত। এবং কি এই জুয়া খেলতে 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 এক সময় তার নেশা হয়ে যায়, যার কারণে সে অনেকের কাছে অনেক লাখ লাখ টাকা মনে হয় দেনা হয়েছিল, ঋণ হয়েছিল। এই ঋণ হওয়ার কারণে সেই মানসিকভাবে অনেক ভেঙে পড়ে, টাকাগুলো ফেরত দিতে না পারায় সেই ক্যাসিনো জুয়া অনলাইনে সব টাকা হারিয়ে সর্বস্বান্ত হয়, যার জন্য সেই শেষ রাস্তা মৃত্যু খুঁজে পায়। সে নিজেই আত্মহত্যা করে এবং কি আত্মহত্যা করে যাওয়ার আগে একটা ভিডিও সে কাউকে হয়তো দিয়ে গেছিল বা মোবাইলে পাওয়া গেছিল, সম্ভবত সে ভিডিওটি ভাইরাল হয়েছে। সে ভিডিওটি আমি আজকে ডাউনলোড করে এখানে আপলোড দিলাম। আপনারা ভিডিওটি দেখবেন এবং কি ভিডিওটি কি বলছে তাও শুনবেন। তাই সকলের কাছে অনুরোধ করব যেন কেউ এই ভুল না করে। যারা অনলাইনে ক্যাসিনো খেলে, ক্যাসিনো থেকে সরে যান, এই ক্যাসিনো বাদ দেন, ভালো পথে আসুন, জীবনকে সুরক্ষিত করুন, জীবনকে ভালো পথে ধাবিত করুন। ভিডিওটি দেখেন। Bro, tore do online-ot do no degongor. Tore ekkan hoda hoi jang. Jara olode online casino game helon, tara olode sob somoi honodin win, boro win oi no paribak. Oleyo sotkora 5% lok manje o paribak. Bad bagiun bekkune tara jibonan ondokar obo. Mui bar bar porikka pelung. Ebong hi tara loge nuyo paribo, nuyo hissu, senotte bekkunore request gorongor, online casino game-an jahate hono jone, hono juboge, hono manye no helon. Ecche mui ei game-an no helode hoto dole dale sullong, hoto tenga poije obab no elak mor, hoto bondhu bandobboi guro bera gojjongoi, bibinno jagat jeyong, gome dale enjoy gojjongoi, hobar moto noi. Ikku siyeni judi idu udu dile monan hane, senotte mui toma sidu bekkunore request guri jangor, ei game-an ekkere no helibar, druto bad do, mui ekku gom manuj elung. Mo ta onge tenga, beton pang. Salary mo jotesto, sagoriyano suk, sagoriyano hono pera nei, hono tension nei. Tar poro tension olode mada bostadi olode indi dena, undi dena, indi dena, undi dena. Je tengagun game-ot, je porimane tengagun game-ot hei degoi, se porimane mor tenga no lagot. Se poriman mor tenga no holan. Jar harone sob somoi manosik tension. No parongor mor song somajje loi bel di, no parongor mor poribaror sodossogunnoi tarare gome dale take care guri, no parongor mor hine hoi jibe hine hoi siduttun hoj peye, tare bojjono gome dale somoi di no parong. Senotte mui toma sidu binito onurot guri jem, bap lok, bei lok. Ekbare ei game-an no helibar, Judi baji thago, mo video bo sene sei tumi ekkan sikka achieve goro, jahate tomar bobissot jinghaniyan dol oi para. Bekkune gom thakko, ecchettun duri tomar loi ar dega degi no obo arai. Mui lokke om, ecchettun duri ar hono game no helim ai, ecche mone mone protigga gollung. Bekkune gom thakko, bro, tuiyo gome dale thej. Ar judi hono bhul truti ode moi kayik ba manuj, saririk bhabe ba manosik bhabe judi harore mui hosto di thangi oi monot, toma sidu bekkuno idu mui homa sangor, more homa guri diyo, Bhogoban Buddhottun homa sangor, jahate mor otidi manjore onek sahajjo sohojogita gocchong, punno dan gocchong, se punnor phole jahate muiyo gom jagat jei parong para. Gom thakko bekkune. Bye bye.